K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Laa'in li tz'aqal xtoonal li uub' ut linYuwa' a'an laj saab'esinel. Chixjunil li ruq' li ink'a' na'uuchink wik'in narisi, ut chixjunil li na'uuchink naxsaab'esi ru re naq numtajenaq chik taaruuchin. Laa'ex ak saab'esinb'ilex xb'aan li aatin xinye eere. Kanaaqex wik'in ut laa'in tinkanaaq eerik'in. Jo' li ruq' che' ink'a' naru na'uuchink xjunes rib' wi ink'a' xtz'ejwalihom rib' rik'in li xtoonal, jo'kan ajwi' laa'ex wi ink'a' nekexkanaak wik'in. Laa'in li xtoonal li uub', laa'ex li ruq'. Ani nakanaak wik'in ut laa'in rik'in, a'an q'axal na'uuchink, xb'aan naq wi jachjooqex wik'in, maak'a' naru teeb'aanu. Ani ink'a' nakanaak wik'in, taa'isiiq jo' li ruq' che' ut taachaqiq. Ut te'xxok, te'xkut sa' xam ut taak'atmanq. Wi nekexkanaak wik'in ut eb' li waatin neke'kanaak eerik'in, tz'aamahomaq li teeraj ut taak'eemanq eere. Rik'in a'in naxk'ul xloq'al linYuwa' naq q'axal chi'uuchinq leepaab'aal ut laa'exaq tz'aqal intzolom. Raatin li Qaawa'.